Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar sahabat sehat dimanapun Anda berada? Senang berjumpa dengan kalian kembali. Pada kesempatan kali ini atau video kali ini saya akan berbagi informasi mengenai fungsi dan kegunaan obat batuk Uni Baby atau istilahnya Baby Cook. Buat para orang tua, bapak-bapak atau ibu-ibu yang punya buah hati masih bingung atau obat batuk apa yang cocok buat anak kita. Nah, maka dari itu saya akan memberi penjelasan mengenai fungsi dan kegunaan Baby Cook ini. Maka dari itu simak penjelasan saya berikut ini. Baby Cook adalah obat batuk untuk meringankan gejala demam disertai batuk berdahak karena alergi, yaitu indikasinya diperuntukkan untuk gejala batuk berdahak dan disertai alergi dan disertai demam. Kenapa begitu? Di sini karena mengandung paracetamol. Jadi paracetamol untuk meringankan gejala demam, sedangkan guaifenesin dan chlorpheniramine itu meringankan gejala batuk disertai alergi atau gatal ya. Nah, gatal di tenggorokan gitu. Mengenai aturan dosisnya di sini dijelaskan juga antara umur 2 sampai 12 tahun. Anak antara 2 sampai 6 tahun yaitu sehari 3 kali atau 1 atau 2 sendok takar, yaitu 5 mili ya. Nah, kalau misalnya 5 mili kurang mempan bisa ditambah menjadi 10 mili. Sedangkan anak 6 sampai 9 tahun yaitu 2 atau 3 sampai 3 sendok takar. Sedangkan untuk umur 9 sampai 12 tahun yaitu 3 kali sehari yaitu 3 sendok takar yaitu 15 mili. Di sini ada aturan pakainya ya mengenai dosisnya. Kalian juga baca kontraindikasi, efek samping dan peringatan perhatian di sini juga lengkap ya mengenai efek samping dan kontraindikasinya. Nah, kita sekarang buka kemasannya dulu. Kalian lakukan pembelian diusahakan di apotek atau toko obat ya, karena setidaknya kalau jika kalian belum paham mengenai aturan pakainya bisa tanyakan terlebih dahulu ke apotekernya ataupun asisten apotekernya. Cek dulu kode expirednya apakah masih layak diminum atau enggak. Nah, kalau udah masih layak diminum, masih expirednya masih lama, bisa lakukan pembelian. Itu yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat, semoga lekas sembuh buat sang buah hati. Oke, jangan lupa dukungannya, like dan subscribe channel ini agar semangat memberikan edukasi tentang dunia kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.